Hello my dear students, welcome to everyone. أبناء وبنات طلبة تالتة ثانوي، معكم مستر تامر من قناة يلا نتعلم إنجليزي. أتمنى تكونوا جميعا بخير، أتمنى لكم التوفيق في باقي كل الامتحانات يا رب. معانا النهاردة الجزء الثاني من المراجعة النهائية لسؤال الرايتنج زي ما هيجيلنا في الامتحان، ونشوف الأسئلة المتوقعة وأهم الأسئلة اللي ممكن تجيلنا. نبدأ مع بعض كده على بركة الله. عندنا جزئين، الجزء الأول بيتعلق بالبنكتويشن اللي هي علامات الترقيم، والجزء الثاني خاص باللي هي writing essay كتابة المقال. نشوف أول سؤال بيقول لي punctuation is a system of symbols، هو مجموعة من الرموز that we use in، هل spoken ولا written ولا heard ولا said؟ طبعا بنستخدمها في لغة الكتابة، يبقى written language. What are the symbols used in punctuation called؟ الرموز اللي بنستخدمها في البنكتويشن اسمها ايه؟ هل punctuals ولا punctuality ولا punctuations ولا punctuation marks؟ طبعا اسمها punctuation marks اللي هي علامات الترقيم. Which of the following are examples of punctuation marks؟ ايه هي الأمثلة على البنكتويشن؟ الكوماز والفول ستوبس ولا الدولار اند باوند ساينز ولا البلس اند ماينس ساينز ولا الرايمز والريذم؟ طبعا عندي الكوماز والفول ستوبس. Number 4. Everybody at the school including the teachers and space are happy when summer holiday starts. لاحظ الجملة أنا قلت هنا everybody at the school، كلام عام، حبيت أوضح أنا أقصد مين بالظبط. including the teacher ده بنقول عليه a positive phrase، زي ما احنا في العربي بنقول جملة اعتراضية. أنا عايز أدي معلومة إضافية أو أوضح شيء، بعمل كوما وأكتب اللي أنا عايزه وأعمل كوما كمان، يبقى أنا هقول including the teachers and students وبعدها الكوما. Choose the statement with the correct punctuation. I met a clever Egyptian woman. الجملة هنا أنا بوصف الومن ان هي كليفر وايجيبشن. لما يكون عندي شيء او شخص بوصفه باكثر من صفه، بيعمل بين الصفات بعمل كوما، فهقول كليفر ايجيبشن وومن. Number 6. This is utterly incredible، بقول ان شيء ده يعني very incredible، ما يتصدقش، واضح ان انا بتعجب، فهناخد exclamation mark. Number 7. quotation marks. الكوتيشن ماركس هي الأقواس الصغيرة اللي احنا بنستخدمها في الدايركت والاندايركت، المباشر والغير مباشر. يبقى are put space the words being quoted، اللي هو الكلام المباشر اللي الشخص قاله دايما بحطه between speech marks، يبقى قبله وبعده، يبقى before ولا after ولا between ولا before and after؟ before and after، فهنختار B and C. Which of these is used to separate short clauses الجمل القصيرة of a compound sentence؟ لو جملة مركبة بستخدم الكولن ولا الفول ستوب ولا السيمي كولن ولا الكوما؟ هستخدم الكوما. 9. Which description best suits the full stop؟ نعم نوصف الفول ستوب، هل هي a dot at the end of a sentence which leads to the next sentence ولا a dot at the end of a sentence indicating that the sentence is complete، بتوضح ان الجملة خلاص اكتملت، ولا a curve in a sentence indicating when the sentence should finish، ولا a dot in a sentence؟ طبعا هي بتبقى نقطة في نهاية الجملة توضح ان الجملة مكتملة، هناخد B. طيب نشوف بعد كده بيقول لي when should you use an apostrophe؟ الابوستروفي عندنا بنستخدمها في حالتين، في اللي هي الاختصار اللي احنا بنقول عليه contraction، وفي البوزيشن اللي هي الملكية. يبقى انا عندي for contraction دي واحدة، وعندي كمان position، يبقى نختار A و C. when is the بيقول لي what is the function of a colon؟ colon اللي هي النقطتين، ايه الوظيفة بتاعتها؟ to indicate a series of options، يعني سلسلة من الاختيارات، ولا to remove water from digested food in the intestine، بيقول عشان إزالة المية من الغذاء المهضوم في الأمعاء، ولا to use when commas get boring، يعني لما خلاص تبقى الكوما يعني مملة فاستخدم مكانها الكولن، ولا to indicate that a new sentence has begun، طبعا to indicate a series of options يعني سلسلة من الاختيارات.
12 which of these is not a punctuation mark؟ واحدة من دول مش علامة ترقيم، الفول ستوب، هاشتاج، الكما، ولا الكولن؟ طبعا الهاشتاج. 13 which of the following can be used to express strong feeling؟ طبعا ال strong feelings بنستخدم معاه اللي هي الاكسكلاميشن مارك. بيقول لي هنا watch out for your broken arm، لما اجي انبه واحد او احذره برضه بستخدم exclamation mark. 15 the space is found in the middle east، لما اتكلم عن المعالم او التضاريس المهمة باسمها فلازم تكون كابيتال الجزئين الريد والسي. 16 stand up now، دي جملة لا هي سؤال ولا حاجة فتبقى statement، جملة خبرية يبقى بحط period او full stop في النهاية. choose the statement with the correct punctuation. My uncle who lives in Asyut is a doctor. يبقى أنا الجملة أنا عايز أقول إن my uncle is a doctor. حبيت أوضح حاجة زيادة وأخليه يعني specific معين اللي هو who lives in Asyut، دي زيادة بعملها between two commas، يبقى في كوما قبل الجملة بتاعتي اللي هو who lives in Asyut وبعدها. أوكي دي اللي اسمها a positive phrase. 18 when will you return to our city؟ أنا بسأل سؤال فدي بعمل question mark. 19 full stops are also called، الفول ستوب النقطة في آخر الجملة كمان اسمها period. شو السؤال اللي بعده؟ which example wouldn't have an exclamation mark at the end؟ في واحد من دول ما أحطش فيه exclamation mark. let me out of the box، I am going to get some juice، want some، punctuation is my best friend، there is no such a thing as English. نلاحظ ان ينفع تعجب في كل الجمل ما عدا الجملة الأولى اللي هي statement، جملة خبرية. 21 she asked what time the department meeting would start. طبعا ناخد بالنا ان عندي هنا she asked ده سؤال، فواحد يقول لك ده سؤال فاعمل question mark، لا ده اللي احنا بنعمله يا اما indirect اللي هو كلام غير مباشر او polite request اللي هو طلب مهذب. تمام. عندي what time هنا مش أداة استفهام، هنا استخدمتها أداة ربط، لأن لو أداة استفهام what time هجيب بعدها الفعل المساعد what time is مثلا what time do، لكن لما جبت الفعل وبعدين الفعل يبقى حولت السؤال لجملة، يبقى دي كده جملة خبرية في الآخر نعمل full stop. 22 the full stop is used at the end of a أو an statement question exclamation inquiry، طبعا في الجملة الخبرية اللي اسمها statement. 23 واو، يبقى واو دي من الاكسبريشنز اللي احنا بنقولها للتعجب، يبقى اعمل exclamation mark. 24 who do you think will win the race؟ انا بسأل سؤال فتبقى question mark. 25 Mr. محمد lives in أسوان his brothers live in أسيوط، دي جملة يبقى في compound جملة مركبة بفصلها بالكوما. 26 watch the punctuation mark indicating a question called، اسمها ايه لما اوضح او ببين سؤال تبقى اسمها question mark. what's missing from the following sentence؟ شوف الجملة بقول the day which happens to be Tuesday is hot and windy. انا عايز اقول ان الجملة the day is hot and windy، حبيت اوضحه فحددت جملة إضافية اللي احنا بنقول عليها a positive phrase، يبقى which happens to be Tuesday بفصلهم بإيه؟ two commas، يبقى عندي an exclamation mark لا طبعا، semicolon لا، ولا commas one after happens and one after hot، ولا commas one after day and one after Tuesday، يبقى الإجابة الصحيحة اللي هي بعد day وبعد Tuesday. 28 which of these is used to convey proportion هي النسبة، الكما ولا السيمي كولن ولا الكولن ولا الهايفن؟ الهايفن اللي هي الشرطة الصغيرة كده بحطها بين ايه كلمتين فهي دي الهايفن، زي اقول 1/3 مثلا التلت. which sentence would mean that Omar is being invited، ان عمر مدعو ليه عشان ياكل معنا. اقول let's eat Omar، let's eat بعدين كولن نقول Omar، ولا let's eat كما Omar question mark، ولا let's eat Omar. اوكي يبقى هنا اقول let's eat وبعمل كما وبعدين بجيب الايه اسم الشخص اللي هو بنادي عليه. تمام. لكن لو في الجمله الاولى مثلا let's eat عمر كده على طول وتعجب، طبعا دي كده مشكله، ده يبقى let's eat عمر ده انا دعوه ان احنا ناكل عمر، يعني زي اكل لحوم البشر كده.
ولو كان في كده مقولة بيقول دايما ايه punctuation saves lives، يعني ايه زي الجملة دي كده، يعني البنكتويشن لما حطيت علامة الايه الترقيم الصح فاتفهمت الجملة. لكن لو قلت مثلا ليتس ايت عمر اللي هي اي دي مثلا بدون بنكتويشن مارك صحيحة، يبقى انا بعمل دعوة ان احنا ناكل عمر، فطبعا فعشان كده البنكتويشن الصح انقذت حياة عمر. يبقى ليتس ايت بعمل كوما، يبقى الشخص المخاطب لو جه في الاول خالص بعمل بعد الاسم كوما، لو جه في الاخر قبل الاسم بعمل كوما. Which of the following sentences has the correct punctuation؟ نفس الكلام عندي بيقول عمر and Ali who have always been friends no longer talk to each other. بيقول لي عمر وعلي اللي طول عمرهم اصدقاء خلاص بطلوا يكلموا بعض. يبقى الجملة المضمون بتاعها ان عمر and Ali no longer talk to each other، خلاص لم يعودوا يتحدثوا مع بعض. فانا اضفت بقى وبعرفك ان هم كانوا طول عمرهم اصدقاء، دي الابوزيتيف فريز. يبقى كلمة who have always been friends بعملها between ايه two commas. اوكي بعد كده I offer the children bananas peaches pears and plums. لما بعمل ليست بعمل قائمة فبعمل كوما بتوين ايه، يعني مثلا بانانز وبعد كده نوع تاني من الفاكهة يبقى كوما، نوع تاني من الفاكهة، واخر حاجة بحط اند وما احطش كوما، يبقى اللي ناقص الايه الكوما. 32 the space is used after a word used to address a person، عشان اخاطب الايه الشخص، فانا بعمل ايه كوما. 33 he was a man without a plan a rebel without a cause، يعني شخص بدون خطة زي rebel يعني متمرد بدون سبب يعني، فهنا بوضح شيء فبنعمل semicolon. 34 you must leave a space، لازم تسيب فراغ every comma in a sentence، يبقى هنا before ولا after؟ يبقى after every comma. تمام. 35 Miss Lamis class is the best class at school. هنا بعمل ملكية. دايما احنا الملكية بحط apostrophe s، لكن لو الاسم بينتهي بحرف الاس فبنعمل اس apostrophe لما يكون هو بيتجمع مثلا بحرف الاس. طب لميس هنا مش جمع هي اخرها اس، فيبقى ينفع الحالتين، ينفع ان انا احط apostrophe اس او اس apostrophe. تمام. 36 to space she agreed to marry a man. طيب بقول لي everybody's surprise ولا everybody's surprise، هنا بدي الملكية. طيب everybody بتبقى مفرد فتبقى everybody وبعدين apostrophe s. 37 مستر أشرف is a self-made man. أنا هنا self-made دي بفصلهم بهايفن لأن دي زي ما تكون كلمة مركبة self-made لو رجل عصامي يعني، فبعمل إيه الهايفن الشرط الصغيرة دي بين الكلمتين هايفن، زي cooperate اللي هي أو cooperation اللي هي يتعاون وهكذا. Which of these is used between sentences which are grammatically independent، يعني مستقلة كجرامر اللي هي الكولن. 39 space I haven't seen Isra today وبعد كده said Tom، ده اللي هو الكلام المباشر والغير مباشر. تمام. بعمل اللي هي ايه السبيتش ماركس. طب in Alan's pause space Paul described the man with a guilty conscience. اوكي طيب هنا بقول هنا in Alan Poe's أو short story، أنا عايز أقول إن في القصة بتاعته قصيرة وبعدين أدي اسم القصة، يبقى هستخدم أقول short story كما بعدين the telltale heart، ولا أعمل كما بعدين أكتب القصة between speech marks عشان أحددها. تمام. وفي الآخر full stop، ولا اللي هي مثلا ببدأ اللي هي اللي هي القصة short story وبعدين full stop، ولا short story ومفيش هنا speech marks، يبقى هنا short story بعمل كوما وبوضح ان اسمها between اللي هي ايه speech marks كده او inverted commas. 41 ملك said the earth was flat but I said it was round. هنا يبقى بفصل الجملة الايه المركبة فبعمل ايه بعمل كوما. I told the students to bring the following items. following item بتكلم كلام عام وبعدين بفصل ايه هي الايتمز فبعمل semicolon. 43 advertising is considered an important part of big business كما بعدين to customers sometimes. اوكي طب هقول but وبعدين hyphen a trick
ولا با وبعدين كوما اتريك وبعدين سيمي كولن، ولا با اتريك يبقى، ولا بات وكوما واتريك between inverted commas، هتبقى الإجابة بات اتريك على طول. Which of these is used to separate a series of closely related clauses؟ الجمل الايه المرتبطة بنستخدم الكولن. 46 which can't come at the end of a sentence، ما ينفعش تيجي في نهاية الايه الجملة. هل البيريود ولا الكولن ولا question mark exclamation mark؟ كله ينفع يجي ما عدا الكولن اللي هي النقطتين. 47 I found كريم's هنا في jacket on the chair، هنا بدي الايه بدي ملكية فبنعمل الايه apostrophe. 48 the class just finished reading space a novel by Charles Dickens about the suffering of children at war. بدي اسم الايه القصة تمام، فبعملها ايه بعمل داش كده هايفن وبعدين ايه اكتب اسم القصة. Which sentence has the correct ending punctuation mark؟ بقول لك when you arrive home call me، ده لما ابدا باي رابط من الجملة الأولى بعمل كوما وفي الآخر أحط فول ستوب، طبعا لأن دي جملة خبرية. بعد كده بيقول لي which of the following sentence has the correct punctuation؟ This is what I ate for breakfast، ده كلام عام هوضح. an egg and a cheese sandwich، تمام. يبقى هنا هل أعمل سيمي كولن ولا أحط كولن بس، ولا في النمبر سي مفيش خالص، ولا في كوما بعد بريكفاست؟ اوكي يبقى أنا بعمل البريكفاست عام، يبقى بعمل سيمي كولن عشان أوضح إيه اللي أنا أكلته. 51 which of the following sentence has the correct punctuation؟ He knocked several times no one came to the door، أحط هنا كولن ولا مفيش خالص، ولا في كوما ولا سيمي كولن؟ فطبعا الإجابة صحيحة هنعمل كوما وأقول يبقى هنا الجملة مركبة فصلتها عشان أعمل إيه short clauses جمل قصيرة. 52 which of the following sentences has the correct punctuation برضو؟ My daughter loves mobile games my son likes football، تمام. دي جملة مركبة بعملها جملتين فبفصلهم بالإيه بالكوما. 53 which of the following sentences has the correct punctuation؟ Here is what you need to get at the market، تمام. بعدين بوضح beans eggs cheese and bread، يبقى بتكلم دايما لما بتكلم كده عام وبعدين اوضح فبعمل السيمي كولن، تمام. سيمي كولن وبعدين بفصل بالايه القمص. 54 which of the following sentences has the correct punctuation؟ The window was open I looked out over the green landscape، هنكتبها كده ولا the window was open comma the window was open وبعدين colon the window was open وبعدين semi colon، هنشوف. يبقى عندي هنا the window was open وبعدين I looked out over، يبقى بعمل هنا اللي هي الايه series of options يعني سلسلة من الاختيارات. 55 which of the following sentences have the correct punctuation؟ The school trip had 3 supervisors Mr. Taha, Mr. Radwan and Mr. Ahmed Galal. طيب هنكتبها بالشكل ده ولا نقول ذا ولا نعمل بعد supervisors نعمل colon ولا نعمل comma ولا semi colon؟ يبقى نعمل semi colon وضحت مين هم أقصد بالsupervisors. Which of the following sentence had the correct punctuation؟ I read Treasure Island my friend read King Lear، نفس الجملة. طيب هنعمل كما ولا سيمي كولن ولا هنعمل كولن بس ولا مفيش خالص فبنعمل كما. Which of the following sentences had the correct punctuation؟ The airport announcer said the 8:30 p.m. flight to Dubai is now boarding، هنكتبها كده بعد said بنعمل كولن ولا مفيش خالص بعد said اوكي، ولا هنعمل كما بس هنشوف هنا the 8:30 p.m. فصلنا هنا في 8 وبعدها كوما بعدين 30 بعد كده هايفن، ولا دي اللي هي نعمل سيمي كولن وبعدين هكتب الجملة. طبعا يبقى اللي هي ايه الإجابة الصحيحة. 58 which of the following sentence had the correct punctuation؟
humanity has only one thing left, hope. تمام؟ بعمل كولن ولا سيمي كولن ولا كوما ولا كوما بعدين hope بعملها بقى ايه inverted commas. طيب هتبقى ايه؟ بنعمل سيمي كولن. exercise على الباراجراف writing بقى. تعالوا نشوف مع بعض كده. what is the first sentence of a paragraph called؟ أول جملة في الباراجراف هل هي introduction sentence ولا topic sentence ولا closing sentence supporting sentence؟ طبعا بيبقى اسمها topic sentence اللي فيها المين idea. Number 2 what's a paragraph؟ ايه هو الباراجراف؟ هل a series of sentences that talk about various subjects يعني موضوعات مختلفة ولا made up of only one sentence جملة واحدة ولا series of sentences that talk about specific subject يبقى مجموعة من الجمل حوالين موضوع معين. series of paragraphs about one main idea طبعا هي جمل على موضوع معين. okay. when do you use supporting details or supporting sentences؟ امتى بستخدم supporting details تفاصيل بقى اللي بتدعم الايه الفكرة الأساسية. بقول لي never use these in paragraphs because they are for essay only هي بس في المقال ولا before the first sentence at the introduction ولا after the topic sentence and before the closing sentence يعني في البادي ولا after the last sentence because it helps you summarize the paragraph. طبعا بستخدمها فين؟ في اللي هي في البادي اللي هي after the topic sentence and before the closing sentence. طيب how many sentences does a paragraph nearly have؟ من 5 to 7 ولا 6 to 8 ولا 3 to 4؟ طبعا بيبقى 3 to 4 أقل حاجة عشان يكون في عندي introduction وفي body وفي conclusion. Number 5 how many topics should a paragraph cover؟ الباراجراف بيغطي كم موضوع؟ 1 2 3 5. طبعا 1 لازم يكون specific هو موضوع واحد. What's a smooth and logical flow of sentences؟ يعني ازاي السياق الجمل كده في السياق إذا باراجراف اسمها ايه؟ بيبقى اسمها coherence اللي هو التماسك. تمام؟ Which of the following would be the best topic for an argument paragraph؟ يعني موضوع جدلي لازم فيه وجهات نظر. لما اقول green is my favorite color هل دي فيها وجهات نظر؟ war can lead to many deaths الحرب بتؤدي لموافيات طبعا دي حقيقة. the new law was a wise decision بقول القانون الجديد كان قرار حكيم ولا lions eats meat دي حقيقة طبعا. يبقى اللي فيه جدل اللي هو ايه؟ the new law was a wise decision في ناس هيبقى for مع وناس against did. 8 which paragraph tells a story؟ يبقى في عندي descriptive paragraph persuasive paragraph expository paragraph narrative paragraph. اللي فيه حكاية القصة بيبقى narrative اللي هو الراوي بيقعد يروي بيحكي قصة. How should the topic sentence of a paragraph be؟ ازاي topic sentence؟ topic sentence لازم تكون general عامة تمام ما تكونش فيها تفصيلات. هل هي as broad and general as possible يعني بقدر الامكان اخليها general ولا always about science لازم تكون عن العلوم ولا broad enough يعني هي عامة to explicate the topic عشان افسر الموضوع ولا something the writer is interested in شيء مهتم بيه. طبعا broad enough to explicate the topic. How many sentences should be there to form a paragraph؟ لازم يكون في كام جملة عشان أكون paragraph؟ 2 sentences are enough ولا at least 3 sentences must be there at least 5 sentences it doesn't really matter how many sentences are there. okay يبقى هنا at least 3 sentences. 11 which is an example of cause and effect sentence جملة سبب ونتيجة. Sama used to play video games for hours that's why طبعا طالما فيها that's why أو so because هي ده السبب والنتيجة. okay a transitions اللي هي الانتقالات يعني الكلمات زي first after that next مثلا in conclusion finally كل دول بقولي signal words that help organize a paragraph بتساعد في تنظيم الباراجراف وترتيبه using time order or listing order زي first second next وهكذا. a set of sentences about one main idea هل هي sentences؟ طبعا لا. the sentences that express the main point ولا reasons و examples and other details؟ طبعا هي تبقى signal words that help organize a paragraph.
13 a topic sentence is جملة الموضوع اللي فيها الفكرة الأساسية تبقى reasons و examples و other details. طبعا ده في supporting details ده في البادي. a sentence with signal words تمام that increase effectiveness of organization لازم يكون فيها first و second كده. a way to conclude a paragraph يبقى ده بعمل conclusion اللي هي الخاتمة. the sentence that expresses the main point or idea of a paragraph اللي بتفسر الجملة أو الفكرة الأساسية طبعا هي دي. طيب بعد كده بقول ايه supporting detail sentence is supporting detail بعد ما بكتب الفيرست اللي هو الانترودكتوري وفي topic sentence ببدأ أدي examples وأدي التفصيلات. يبقى series of paragraphs about one main idea or point ولا signal words that help organize a paragraph ولا reasons و examples and other details. a way to conclude the paragraph واضح طبعا اللي هي reasons و examples and other details. 15 choose the best topic sentence. تعال نشوف هنا التوبيك sentence بيقول لي on the contrary of some species of dogs على عكس الفصائل من الدوجز they don't need a lot of exercise every day. بيتكلم عن نوع معين من الدوجز. crowds and loud noises don't make them nervous. they don't mind being alone for hours. above all this they are known to be patient and loving with children. if you are a city dweller لو انت ساكن في المدينة I recommend this breed of dog. السلالة دي من الكلاب. هل دي البولدوجز are a good choice for a dog for people who live in cities. every family should have a dog. not all dogs are happy living in the city. all species of dogs are pretty much alike. they are all the same. طبعا انا بتكلم عن نوع معين اللي هو البولدوجز are good choice of dog for people who live in cities. read the following paragraph then choose the correct topic sentence. بيقول لي هنا Malaysians spend more than $50 million a year to buy imported fruits اللي هي الحاجات المستوردة. much of this money can be kept in the country if Malaysians consume more لو هم استهلكوا أقل يعني local fruits of which there are more than 20 varieties except for durians or mangoes and rambutans. Malaysians generally like imported fruits. طب هل الجملة اللي هي topic sentence Malaysians spend more than $50 million a year to buy imported fruits ولا much of this money can be kept ولا except for durians or mango Malaysian generally like imported fruits ولا none of the above. طبعا هتبقى التوبيك سنتنس Malaysians spend more than يبقى تتكلم كلام عام وبعد كده فصلته بعد كده. choose the best topic sentence. he always takes the time to listen to the details of my complaints. بيقعد يسمع شكوايا. when I was in the hospital he came to visit me. he always makes sure I get the medicine I need. several of my friends now go to see him and they like him as much as I do. بيتكلم عن الدكتور بتاعه. هل هي I love my father. seeing a doctor has become very expensive. I am very happy with my doctor. ولا it's hard to find a good doctor. طبعا واضح I am very happy with my doctor. choose the supporting sentence for this topic sentence. I have to look for another job. ده موضوع دي topic sentence. طيب supporting يبقى بدي الأسباب بدي أمثلة بدي تفاصيل. هقول I am lucky that I still have a job. محظوظ إني لسه شغال. The commute is very long. commute المسافة بين الشغل والبيت. As we now have another child my salary isn't enough for our family. أصبح في طفل تاني فالسالري المرتب مش مناسب. واضح إن في سببين اللي هي ناخد B and C. بعد كده read the following paragraph then choose the correct topic sentence. well the way a bird flies often shows that what it's doing. when it's flying to warmer places for winter it flies straight. when it's catching insects it moves about in many directions. تمام. طيب يبقى the way a bird flies often shows what it's doing. يبقى طريقة طيرانه بتبين هو عايز يعمل ايه. ولا when it's flying to warmer places هل دي topic sentence ولا تفصيلات؟ دي تفصيلات.
when it's catching insects it moves about in many directions ولا none of the above. واضح ان الجملة الأولى هي التوبيك sentence. Choose the best topic sentence. Most people who earn the minimum salary are trying to support the families with it. No one working full-time and earning the minimum salary makes enough money to pay for their necessities. بيتكلم عن الناس زي مرتباتها قليلة وازاي ان هي تقدر تصرف على عائلتها. If we raise the minimum salary لو رفعنا شوية الحد الأدنى families will have more money to spend and therefore other businesses will make more money. For so many reasons لأسباب كتيرة it's the best thing to do. يبقى عندي this economy is especially hard for small business owners والاقتصاد ده صعب للأونرز. It's due time الوقت المناسب to raise the minimum salary. We must worry about jobs not salaries. ولا parents in Cairo have a lot of expenses. واضح طبعا أنا بتكلم it's due time to raise the minimum salary. Choose the supporting sentence for this topic sentence. Parents shouldn't allow young children to cross this busy road on their own. ما يسيبهمش يعدوا بنفسهم. طيب cars are always speeding down that avenue. في الطريق ده بتبقى مسرعة. Last year 2 children were injured while crossing that street. تعوروا في الشارع ده الولاد. There are many good restaurants on the street. ولا A and B. واضح طبعا الأسباب. أنا اديت أسباب وتفسيرات يبقى A and B. Read the following paragraph. Choose the correct topic sentence. بقول لي heavy rain stops many of our activities, games, sports, picnics, and other outdoor activities are interrupted by rain. Heavy rain also prevents fishermen from going out to sea. واضح ان الهيفي رين عامل لي مشكله. تمام. يبقى الجيمز والسبورت والبيكنيكس and the other outdoor activities are interrupted by rain. هل دي التوبيك سنتنس ولا heavy rain also prevents fishermen؟ من كلمه also واضح ان دي مش الايه، يبقى دي هنا details. واضح ان دي تفصيلات. ولا heavy rain stops many of our activities ولا none of the above. يبقى لما يكون كلام عام تبقى general يبقى heavy rain stops many of our activities وبعد كده بدي التوضيحات والاكزامبلز وهكذا. طيب exercise on essay paper writing. بقول لي هنا an essay is المقال عبارة عن a series of sentences about one main topic, series of paragraphs about one main idea or point, ولا the sentence that express the main point, ولا an excellent way. تعال نشوف كده مع بعض. يبقى a series of sentences about one main topic. Okay. طب what is the last paragraph when I say called؟ آخر paragraph بيبقى اسمه هل introduction ولا thesis statement ولا body paragraph ولا conclusion؟ طبعا اسمه conclusion الخاتم. 5. What are the middle paragraphs of an essay called؟ الميدل يبقى الأول introduction تمام، وبعد كده البادي، بعد كده conclusion يبقى اسمه body paragraphs. طيب how do we separate paragraphs؟ افصل الباراجرافز بسبيس ولا indent ولا you don't separate paragraphs؟ مش بفصلهم. there is only supported to be او supposed to be one paragraph. يبقى عندي indent اللي هي السبيس اللي بنسيبه في بداية كل paragraph. The introductory paragraph has 3 parts. Which of the following is not part of the introductory paragraph؟ عندي thesis statement يعني أو direct quote والback ground والhook. طبعا direct quote مش لازم، لكن الback ground والhook اللي هو بجذب بيها انتباه القارئ والthesis statement اللي هي المين idea لازم يكونوا موجودين. What is the main idea of an essay called؟ المين idea اسمها citation ولا topic sentence ولا introduction ولا thesis؟ طبعا اسمها الtopic sentence. How would you plan to link the paragraphs to each other in an essay writing؟ ازاي اربطهم مع بعض؟ I write a lot of ideas in each paragraph by making sure that each paragraph links to the introduction by stating different key points ولا by making sure that each paragraph links to the conclusion؟ طبعا إجابة by making sure each paragraph links to the introduction. What is the most effective way of trying to use the linking words in essay writing؟ يبقى أكتر طريقة فعالة هي overusing transition words، إن أنا
يبقى اكتب يعني اجيب اللي هي الكلمات الانتقاليه تبقى overusing يعني زياده عن اللازم. using transition words and expression between each sentence. learning only a few linking words ولا learning a lot of transition words and phrases to use. طبعا دي الاجابه صحيحه. Which one of these points do you include in an introduction؟ هل introduce topic areas in one or two sentences ولا final result ولا evidence ولا moral؟ طبعا introduce topic areas. Which one of these points is included in the body of an essay؟ في البادي بقى الفاينل results نتيجة النهاية طبعا دي في الايه في الكونكلوجن. summary ده برضه conclusion. thesis statement دي موجودة فين؟ في الانترودكشن. topic sentence in each paragraph that states the main idea. دي الإجابة الصحيحة. What does a conclusion include؟ الخاتمة بتبقى summarizing your major points ولا describing the topic ولا the positive and negative points ولا descriptive points؟ طبعا بتبقى summarizing. What do you need to include in a conclusion؟ محتاج ايه في الكونكلوجن؟ introduce new details لسه هجيب تفاصيل جديدة. new ideas أفكار جديدة. this thesis statement جملة الموضوع ولا restating the thesis statement؟ يبقى بعمل إعادة للإيه thesis statement. thesis statement دي اللي هي بتبقى آخر جملة في الانترودكشن اللي ببني عليها البادي. يبقى restating the thesis statement. يبقى إما بعيدها تاني بشكل مختلف بكلمات مختلفة أو بدي وجهة نظري أو رأيي أو نصيحة. The first sentence of your introductory paragraph is called بتتسمى concrete detail ولا thesis ولا conclusion ولا attention grabber أو hook؟ بتبقى attention grabber. You should include space throughout your essay. عندك transition words ولا paragraphs ولا thesis ولا closing؟ طبعا لازم يكون في transition words زي first و second after that finally. The first sentence of the conclusion paragraph should include a quote لازم يكون فيها قول يعني مقولة. grab your reader's attention ده في البداية خالص. restate your thesis يبقى بعيد اللي هي الثيس statement الجملة اللي قلتها في الأول في الانترودكشن. summarize your body paragraph طبعا restate. your attention grabber الافتتاحية الجذابة hook should state your thesis, make your reader become involved in the essay, summarize what you will be writing about ولا warn your reader from the essay؟ طبعا make your reader become involved لازم يهتم بالإيه بالessay. This statement represented the main idea of the first paragraph ولا البادي ولا conclusion ولا essay؟ طبعا في first paragraph. What term is used to describe a how to essay؟ how to essay يبقى هنا بيبين ازاي تعمل حاجة persuasive ولا descriptive expository narrative؟ طبعا ده اللي هو descriptive. A useful technique for persuasive writing القراءة أو الكتابة المقنعة إيه أكتر حاجة أستخدم الإيه البعد العاطفي؟ طبعا emotional appeals. A space is some sort of a story عبارة عن قصة يبقى ده نوع من الكتابة بنقول عليه narrative writing أو essay. Space writing explains things بفسر الأشياء. هل descriptive expository narrative persuasive؟ تبقى expository بستخدمها للتفسير. Space writing is intended to influence others بأثر على الآخرين وبقنعهم يبقى persuasive وبستخدم فيها الإيه البعد العاطفي. 28 The purpose of space essay is to use vivid details. الديتيلز تكون كتير to give the reader a mental image of a person, place, thing. يبقى دي دايما اسمها descriptive وصفي أو وصفية. قراءة اللي هي المقال بيبقى فيه وصفي. Which of these is not a type of essay؟ ده مش نوع من المقالات. personal essay, narrative essay, descriptive ولا argumentative اللي هو الجدلي؟ طبعا مفيش حاجة اسمها personal essay. Which of these essays tells a story؟ بحكي قصة قلنا قبل كده يبقى narrative essays. Space must be avoided in a summary. وفي السمري لازم تتجنب الفاكتس ولا الايديز ولا الريبيتيشنز ولا الفيربس. طبعا ما ينفعش اجيب ايديز جديده خلاص انا بعمل سمري ما اجيبش افكار جديده. الافكار كلها في البادي. It's recommended that you write the space paragraph last. آخر حاجة introduction thesis body ولا conclusion؟ طبعا conclusion. The introductory paragraph of an essay requires the topic
والthesis والmain idea ولا supporting detail the reason for the essay ولا A and B؟ يبقى عندي the topic والthesis والmain idea. After you write the main idea of paragraphs بعد كتابة الفكرة الأساسية include the thesis to remind the reader. Make sure the supporting details are shown. Use opinion to show why your thesis is right. Include supporting details with examples. طبعا هي دي عشان بكتب البادي بعد المين ايديا بدي supporting details. وبكده نكون وصلنا لنهاية درسنا النهارده وحلقتنا انتهت. اتمنى تكونوا استفدتوا، واللي ما تابعش الجزء الاول يتابعه، وان شاء الله نتقابل في مراجعة نهائية قريب جدا. تابعونا على القناة. Thank you very much and goodbye.